Пурне сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи хӑна Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министерствин эпидемиологӗ, штатра тӑман тӗп специалисчӗ Оксана Токмакова. Оксана Борисовна, хальхи вӑхӑтра республикӑра эпидеми пырать теме пулать-и-ха? Пулать. Майпен ку чир гриппа ОРВИ пуҫне хӑпартма тытӑнчӗҫ. Лешӗрнере пирӗн республика тӑрӑхӗнче 9000 ытла ҫын чирленӗ. Ӗҫлекен ҫынсен хушшинче 3500 ытла ҫынсем чирленӗ. Ача-пӑча сачӗсене ҫӳрекеннисен хушшинче 2000 ытла, шкула ҫӳрекенсем хушшинче 2000 ытла так ҫавӑн пекех ачасем нумайӑшӗ чирлеҫ. Чи пысӑк чирлекен районӗсем Тӑвай районӗ пирӗн кӑҫал кӑтартать Ҫӗнӗ Шупашкар хули и Шупашкар тӑрӑхӗнче. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ха ку? Мӗнпе ҫыхӑннӑ? Кашни 5 ҫул ку грипп кӑшчӗ пуҫне тайма хӑпартма тытӑнать. Ҫавӑнпа кӑҫал эпир шутланӑ тӑрӑх пулма пултарассине ҫавна. Сывлӑх сыхлавӗн министерстви кӑҫал 2015-пе 2016 ҫулхисенче эпидеми вӑхӑтӗнче 30% населения республикине приват турӑ грипран. Тепӗр ҫула эпир 16-па 17 хушшинче 40% приват тӑвасшӑн ҫавӑнпа халех чӗнесшӗн малалла валли. Республикӑри шкулсене, классене карантина пула хупнӑ тӗслӗхсем пулнӑ-и-ха? Пулнӑ. Пӗр ача-пӑча садне хупнӑ Улатӑр районӗ тӑрӑхӗнче. Пилӗк шкул республикипе хупӑннӑ и 17 шкулра пӗр-икӗ класс хупӑннӑ республики тӑрӑхӗпе. Профилактика ӗҫӗсем ирттернин усси пур-и-ха? Пур. Нумайӑш ҫынсем ӗҫленӗ коллективсем хушшинче маскӑсем тӑхӑнма тытӑнчӗҫ питӗ пулӑша япала. Алӑсене нумайрах ҫумалла шывпа кӑна мар, супӑньпе те, спирт содержащий растворсемпе те ҫусан питӗ лайӑхрах пулать. Профилактика енӗпе чей лимонпа ӗҫмелле, килте суханпа чеснок ҫиме юрать, клюква ӗҫмелле, пирӗн тӑрӑхра ӳсекен япаласем питӗ пулӑшуллӑ вӗсем. Маска тенӗрен ӗнтӗ маска теҫҫӗ-ха, тӑхӑнмалла. Анчах та кашни хӑть вӑтанасси те пулать, унтан ытти ҫын мӗнлерех хаклать тесе шухӑшлакансем те пур вӗт-ха. Вӑл мӗнле эп шутланӑ тӑрӑх, вӑл сирӗн сывлӑх. Ма сирӗн шутламалла, мӗн шутлаҫҫӗ-ши? Сирӗн сывлӑха сирӗн хӑвӑрӑн упрамалла. Ачасене те ҫавӑнпа кашни кун пӗрер маска шкула парса яма пулать. Тепӗр ачасенчен чир ан ертӗр вӗсене. Тен, ку ӗҫе ытларах шкулта ӗҫлекенсен йӗркелесе пымалла? Вӑл, эпир шутланӑ тӑрӑх, вӑл ашшӗпе амӑшӗн шучӗсенче пулмалла. Учитель пурне те сӑнаса ӗлкӗреймест, а аттепе анне вӑл шутласа ӗлкӗрме пултарать. Ҫавӑнпа ман ҫавӑн пек ыйту. Мӗнле сывалмалла-ха? Чирленӗ, сирӗн температура пур пулсан мӗнрен пуҫламалла? Пуҫламалла больницана звонить тумалла. Температурӑпа кайса утни усси ҫук, потому что эсир тата хушӑ усложнение илме пултаратӑр. Неотложный помощь пирӗн больницасенче саккӑрччен каҫпа ӗҫлеме пултарать, нумай вызовсем пулнӑ вӑхӑтӗнче. Ҫавӑнпа вызывать тумалла, регистратурӑна звонить тумалла, сирӗн адрессене, хушаматсене вӗҫ каламалла те, и сирӗн пата врач ҫав кунхинех килет. Больницӑсенче вӑрӑм черетсем. Ун чухне мӗнлерех пулмалла? Чӑнах та больницӑна ҫитсе кӗтмелле-и-ха е васкавлӑ пулӑшӑва чӗнтермелле-и? Температура пысӑкрах пулсан васкавлӑ пулӑшӑва чӗнмелле. Пысӑк температурӑпа ура ҫинче тӑмалла мар, юрамасть. Пысӑк температура мӗнле шутланать-ха вӑл? 38-тан ытла. Ҫавӑн чухне ура ҫинче тӑмалла мар. Вӑл сирӗн малалла чирӗсене чӗрепе аптӑрама пултаратӑр, ӳпкесемпе суставсем чирлеме пултараҫ кайран, осложнение кайма пултарать. Раҫҫейрен те пӗтӗмӗшле илсен сысна грипӗпе питӗ вӑйлӑ кӗрешеҫҫӗ, анчах та ӑна пӗтерсе пулать-и-ха, мӗнле шутлатӑр эсир? Пӗтерсе пулать. А ку февраль уйӑхӗсем иртеҫҫӗ те вӑл чакма тытӑнать. Ун сезон вӑхӑтӗнче 4-5 эрне ӳсет те кайран чакать вӑл. Ҫуркунне хирӗҫ эпир 8 марта уже чирлеме пӗтет пирӗн ку чир. Мӗн сунатӑр-ха эсир пирӗн куракансене? Мӗн асра тытмалла-ха яланах? Асра тытмалла и хам ҫемьене те ҫемье хушса прививка грипран обязательно тумалла. Витаминсем ӗҫмелле. Витаминсем вӗсем кӗркунне пирӗн пахчара мӗн кӑна ӳсмест? Палуми, груша, ҫырла. Ҫавӑнпа вӗсене нумайрах ҫимелле. Профилактика енӗпе комнатӑра час-час уҫӑ сывлӑш пулмалла. Нумайрах влажный уборка тусан та юрать. Вӑл питӗ пулӑшуллӑ япала, потому что микробсем ӑсӑм сквозняк вӑхӑтӗнче тухса тӑрӗҫ, ӑсӑм сирӗн пата кӗрсе каймасть. Тавтапуҫ сире, Оксана Борисовна, паян пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.